Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Jawahirul Fatawar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, jawan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí yiántu ekká sofha diya, fisthá diya, fisthá yiánor mazé sairgwá lofz asé. Madrasa, tablig, siyasot, jihad. E sairgwá lofz somporke wazahat goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, madrasatun, ibá isme zorfor zorfe makan buli hoó. Madrasa mani doros dibar zaga. Tó madrasa hoóde yián añára ki goré? Din sikata hé. Madrasa hoóde yián añára din cíka de. Tóile zeduggún madrasa ókkol asé, dini edara ókkol asé, iín añárattún hámaha laibo, iín añára cíka de dinoré. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane Karimot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. Cúba sára Allar nozdik din óiye de Islam. Tóile bela cúba Allar nozdik din óiye de Islam. E Islam din híyanore madrasar mazé cíka diya. Ítalla añárattún madrasa hoóde yiáno hámaha zorurot mazé laibo, madrasa hámaha laibo, madrasa no tákile din añára cíki no faijjúm. Dui lombor mazé tablig. Tablig ibá babe tafilor masdar. Tablig mani Qur'an edde ahadisor hotáre oinno kiyór hañsé foóñsai don. Qur'an edde ahadisor hotáre oinno kiyór hañsé foóñsai don. Maincé banai banai hoiyé de, héndilla maincór banaiya hotáre, noódo hotáre, maincór hañsé foóñsai don, yiánoré tablig nohoó. Qur'an edde hadisor hotáre oinno kiyór hañsé foóñsai don, yiánoré hoó de tablig. E tablige ki goré de? Din filata hé. Hoó de tablig hoó de yiáne Islam ze ekkán din asé, e din yiánoré duniyar mazé sefélai goré de. Tóile tuñí zettót mazé tablig goríba, e Qur'an edde hadisor hotáre oinno kiyór hañsé foóñsonor duara Islam ze ekkán din asé, din yián guñça duniyar mazé fólibo diya. Tóile añárattún din yián guñça duniyar mazé fólaite Qur'an edde ahadisor hotáre oinno kiyór hañsé foóñsa foredde. Babaye hoiyé, fissábe hoiyé, dorbeccábe hoiyé, folanaye hoiyé, dosanaye hoiyé, endilla hotá inoré, noóde noóde hotáre banai banaiyóre oinno kiyór hañsé foóñsaile din hoóde yián nofólibo. Din hoóde yián nofólibo. Ítalla tablig hoóde yián añárattú hámaha gorá foribó, tablig hoóde yián nogorí nofaribó, tablig hámaha gorá foribó, e tablig yiánor duara din hoóde yián guñça duniyar mazé fólibo de. Ítalla añárattún tablig hoóde yián hámaha gorá foribó. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane Karimor mazé hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلغ ما أنزل إليك من ربك. Allah subhanahu wa ta'ala nobire hoiyé de, nobi, one onor Porwardegar fokkóttun onor hañsé ziín nazil gorá giyé, íinoré tablig goró. Tó Allar fokkóttu nazil gorá giyé hoódde eçé Qur'ane Karim asé, nobir hádis asé. Qur'ane Karim óiye de wahiye matlu, hádis óiye de wahiye gaire matlu. Sóhi hádisor mazé aiccé, nobiye hoódde, أوتيت القرآن ومثله معه. Añáre, aññí nobire Qur'ane Karim diya giyé, Qur'ane Karimor moto aró diya giyé. Híin óiye de nobir hádis. Tóile liháza wahiye matlu, wahiye gaire matlu, Qur'an edde hádis, iín loi añárattú toblig gorá foribó, iín loi toblig gorídde óile tohón din yián guñça duniyar mazé fólibó diya. Ítalla añárattún toblik ó hámaha gorá foribó. 3 lombor ammare siyasot. Siyasot hoódde jinis, yáni ki gorédde, دین کو نافذ کرتا ہے. Siyasot hoódde yáni dinoré nafez gorédde. Dinor zeduggún ahkamat ókkol asé, ahkam ókkol asé, iínoré nafez gorédde, iínoré jari gorédde, siyasote. Afsús goríbar hotá, ehón añára siyasotor mazé dinor somporke honó hotá nái. Yián bicí afsús goríbar hotá. Tóile siyasot hoódde yáni dinor ahkamoré ki goríbo de, nafez goríbo de, jari goríbo de. Kintu añárar siyasotor mazé ehón dinor honó hotá nái. Hotá buzá giyé né diya? Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane Korimor mazé dinoré nafez goríbar, dinor zeduggún ahkam ókkol asé, ín beggúnoré nafez goríbolla Qur'ane Korimot Allah nize hókum diyé. Tóile siyasot hoódde jinis yíane dinoré nafez goríbo de. 4 lombor mazé jihad. Jihad, ibár ekkán lugowi maána asé, ekkán estelahi maána asé, íkka zar lamba ói zaibói. Jihad hoódde yíane ki goré? دین کی حفاظت کرتا ہے. Hoódde jihad hoódde yíane ze ekkán Islam din asé, din yíanoré hefazot goríbo de. Jihad gorá foredde woktór mazé zodi añára jihad nogorídde óile, de ekkán Islam din asé, din yían hefazot notáibo, din yían nirafot notáibo, din yían hefazot notáibo. Toi jihad gorá foredde woktór mazé zodi añára jihad nogorídde óile, hé woktór mazé añára din mutabek sola bicí kothin, bicí kothin. Añára dinor uore tái nofaijjúm, añára din modin soli nofaijjúm, Islam dormo modin soli nofaijjúm añára. Tóile jihad táonor duara Islam dormo hefazot táibo de, Islam dormo hefazot táibo de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé accíl de woktór mazé yá hone jihad nogoré. Modinar mazé zonor baade Allah subhanahu wa taalar hókume jihad goijjé diya. E jihad gorar duara din yían hefazotor mazé asé de. Tóile jihad eén ekkán jinis, ziyánor duara Islam din ziyán asé yían hefazot táibo. Jihad yían notáibo, Islam de ekkán din asé yían hefazot notáibo. Allah subhanahu wa taala jihador somporke Kurane Korimor zaga be zaga hoiyé de. Allah subhanahu wa taala Kurane Korimot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Cúba sára Allah subhanahu wa taala kini loiyé mumin ókkolottún janor de maloré. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Mumin ókkole janor de mal ókkoloré Allah taalaye kini loiyé. بأن لهم الجنة, jonnotor bodolar mazé. Allar rastar mazé zaiyóre, jihador mazé zaiyóre, tuñí zodi nizor janor de mal doódde óile, Allah subhanahu wa taalaye e janor de mal diba de yíanor bodolar mazé Allah taalaye tuáñre jonnot dibo. Ítalla jihad hámaha laibo, jihad hámaha laibo. Jihad no táke de óile din hefazot no táibo, jihad no táke de óile din hefazot no táibo, jihad no táke de óile din hefazot no táibo. Ítalla jihad hámaha laibo. Tóile ere e sofha fistha yíanor mazé sairgúa lofzó asé, e sairgúa lofzóre ekka baiththá gorí wozahat goillám. Añárattú e sairgúa jinis laibo hámaha, iín no lagi no faribó, hámaha iín laibo. Toi Allah añára beggúnore sóhi buzíbolla toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.